Ce qu'on a commencé à elle, est-ce que vous avez une tigre de l'humain? Ça y est, je vous mourrai dans les classes 1 à Farabi. Ça y est, après mon déclamation, qu'elle se bourre sa diable, n'y a pas de tajo, si la boudaya. Teman, berbeza budaya, kelainan tutur bicara, usah jadikan curang pemisah, karena kita ada tali pengikat, bahasa kebangsaan. Teman, seni budaya dan jati diri, niat suci berhati murni, raikan budaya ketata susilaan kita, peliharalah sampai bila-bila. Teman, di mana-mana pun berada, di sekolah, di menara gading, di medan mencari rezeki, sesuap nasi, carilah persamaan silang budaya, kemegahan kita. Budayaku luhur, budayaku tersohor, bahasaku unggul, dengan bahasa budaya kita bersatu. Sekian, terima kasih.